Y bon tarde, bon tarde fanatico deporte tur danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Awe ta djaweps no 29 di aprel, bispo di dia di Rincon, mas ku klaro. I mas ku klaro ta dia prome di mei ta dia di obrero, nos dia. Ay. I mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki no me por kuminsá bisa, mira aki batayon di hende, si, batayon di hende, manera bo a tende na vèlt di Atlétiko Tera Kòrá. Mira aki ta tin outo, kalken lo a pensa ku ta karnaval ta tin na vèlt di ATC ora ku yerba artifisial a kuminsá ròl riba e tereno di ATC. Mas ku klaro. Aya banda mi bisa bo ku nos tin un kantidat di informashon pa bo pa lokual ta beisbòl di Grandes Liga, futbòl ayer ekipo di Manchester City a bounce back i gana ekipo di PSG, Paris Saint Germain, na kas ku skor di 2-1. Awe ekipo di Barcelona ta hunga ku chèns di bai promé lugá ora nan enfrentá Granada na kas. Mas ku klaro. Mas deporte bida 24.7 Ay papa un tremendo boxdó a fayesé na edad di 18 aña despues di a kabi bringa uy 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 Ex hungadó di Barça ta firma su akuerdo profeshonal huntu ku Manchester City PSG a presenta un oferta formal. Oficial na Lionel Messi. Ay papa! Mas cu claro, nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, mientras cu nos ta wordo prohibi di tur cos aki na Boneiru. Bravos di Atlanta, tende bon, Bravos di Atlanta di Ozzie Albies, e prome ekipo cu ta habri stadion full capacidad pa hende wak wega di beisbol di Grandes Liga di ekipo di Bravos di Atlanta. T'esaki e Jornada Deportivo pa awe, awe djaweps, 29 di aprel di aña 2021. Sinta duro Feliciano! Sinta stret bo a piki na kas. Ay papa! Ku nos bo bai Rincon, Rincon bin Playa. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos ta waña pitin pam pum! Balon, balon. Ta bek den cuestion di deporte, bon apetito bay come awor aki bon probecho pa bo cabe come caba mas su claro pa tur esnan cu ta cabran salud un bon robeshon y si bo haci awe pabien bay bo lo bin tur cos bon y awe riba bo fecha natal awe cu ta djaweps 29 di april di aña 2001 bispu di dia di rincon mas cu claro un djis un pida asina aki pa mi duna ya prome cu mi sranca sali cu mi deporte. Ya. Tin ora bo no ta komprondé sierto desishon. Ta kontra bo ta no. Pero tin desishon ku hoonweg bo no ta komprondé. Nos tin un gezaghebber na Boneiru. Ta nos gezaghebber. Pero e diskurso ke ta tira awe bo ta bisa haló. Duna hendenan un chèns pa hala rosea. Den e sentido. Ku bo pek a kabisera. Señor Gezaghebber sa kuantu hende Rincon ta traha na bo pek? Señor Gezaghebber sa kuantu kontratista ta tin hende Rincon tambe tabata traha p'e na bo pek? Duna e ekonomia chèns pa drai. E nan a pèrdè trabou. Sla duru pa Rincon. Ya? Hende ta sali fo'i Bopec pasa Rincon dal un drinks, economia ta drai den e bario. Bo ta bira man ta manera un gusto pa bo, ah bai Rincon ta subi e but 280 dollar, ta kiko con a kita? Señor Rosales ayera ta den e programa aki hunto cu un otro colega. Ta djis a keda biama i bisa. So awe mi a sinti mi ègt gewoonweg heridá den diskurso di nos gezaghebber. Kere mi. Ta aki na Boneiru so ta midi ku dos midí. Si bo ta biba na Belnem, bo ta biba kanti awa, kere mi, bo ta wòrdu tratá ku mai felpa. Pero esaki mi ta bin kuné djabièrnè ora tin turno liber. Pa bo mira kon nos ta wòrdu ultrahá komo pueblo, esnan nos ku ta biba den e barionan Nikiboko, Tera Kòrá, Antriòl, Den Stashi, Trai Montaña, Mexico, Rincon. Nos ta wòrdu primí, anto esun ku ta biba na Belnem ya ta wòrdu tratá ku man di felpa. Ein tin but pa nan. Anto pa mi ta papia kos ku mi tin prueba. Ta papia ko pa loko, ya. T'esei ta e desgrasia di nos aki na Boneiru. Ta lag'é te aki. So ta depra mi deporte nos tin. Cuarto pasá ta mira caba, ta con ora ta bay asina aki, ta kiko esaki? Mira aki ambo, m'a pasa ATC su veld y m'a yega m'a drenta den e cura, mi basi. Mi di aki ta kiko, ta carnaval tin? Auto plama tur caminda, ya. Na e veld di ATC. Mi di bon, ta carnaval a cuminsa aki nan to. Lugar mi wak bon, te yerbanan nan a cuminsa rol pa habri nan riba e veld di ATC. Algo cu Gunther Serous tambe a pone, un otro amigo di mi tambe a manda pa mi tambe. Mi mes a mira parti di e yerba, sumamente bunita, nechi, nechi, nechi pa bo mira con e yerba ta riba e veld, ya. Algo ku e ekipo ke a bringa pa años pa por a haña yerba na nan veld y ayer despues un tremendo palo di aguacero mester bisa ayera ku a kai riba e e tereno ya sin ku ta tin yerba riba dje awe kos a keda manera ta bisa den boki pueblo shipompoloi tremendo e yerba ku e veld di ATC tin riba dje n'e momentunan aki i ku nan ta trahando e momentunan aki pa lokual ta trata e parti di e veld di ATC mas ku klaru. Pero al bij al, mantenshon importante, nos ta spera ku tin un plan di mantenshon i nos ke felisitá e organisashon di Atlétiko Tera Kòrá i pueblo di Boneiru en general. Pasobra ta ATC so ta bai tren riba e tereno, tin mas club ta bai tren riba e tereno, mas ku klaro. I ojalá tin mas vèlt pa hasi deporte na Boneiru den e formanan aki, ya, den formanan kaminda ku bo ta hasi bo deporte riba terenonan poko mas sofistiká, mas ku klaro den e kaso aki ku yerba artifisial. Bon, pabien, tur kos bon. Aaron Martes. Un pabien pa bo hermano, bo mes a semper bai nos lo keda na vanguardia con cosnan ta andando pa locual ta trata e parti di Atletico Tera Corra mas cu claro. Nos amigo Molina, si, Despensa, Despensa, Despensa. Nos amigo Molina di organisacion di. La Fama mester a bin cerca nos den programa be, pero debí na trabounan cu e tin ta haciendo cu a sali, e no por bin den programa. El a keda di por yama nos tambe via di telefon, pero nos ta comprende tambe cu e su trabou ta bay prome, antobra un dado momento el a invita nos pa mañan bay Rincon, el a tuma nos nomber. Esaki ta pa ora ku bo yega kamin ku polis ta, pa bo djis saka bo sedula mustra, pasobra nan tin bo nòmber registrá ku bo ta bai Rincon p'e aktividat ku tin na rintrada di Rincon nèt n'e vèlt pariba. Pero mi ke yam'é danki inmensamente ruman, pasobra el a invitá mi komo prensa el a invitá mi. Hermano, danki di kurason pa bo invitashon. Nos ta apresiá. Ya bo invitashon. Pero despues di e diskurso di nos gezaghebber, mi ke bisa ku ami lo no bai Rincon. Lastimamente mi no ta bai Rincon, pasobra ora un kos molostia mi, mi ta preferá di keda leu. Ya, anto den e kaso aki, danki ruman un bia mas. Sigui ku e bon trabou na vèlt pariba. Ojalá tin mas hende manera bo stan, mas organisashon manera bo stan, ku un dado momento por sigui ku e bon trabou, sigur pa lokual ta trata e parti di e vèlt pariba ku a keda asina bon será. i tambe nèchi pa lokual ta trata e parti di e ekipo veterano aki ku ta hasiendo tremendo trabou ku ta ekipo di La Fama. Mas ku klaro manera mi ta bisa semper e muchanan ku fama. Ya, kualke kos ku bo por tin mester mi ruman Molina por mesa. Por ta bo mester algun stul bo mes por tin ku bin kue nan si pasobra mi no ta bai Rincon. Ya, bo mester un mesa loke sea. Ya, semper mi ta na òrdu òf nos kompania ta na òrdu pa yuda. Ya, pero òl by òl danki un bia mas pa e invitashon. Mas ku klaru. Bon, pa nos kontinuá, mira ki amba. Ayera Paris Saint Germain un tremendo partido den e promé parti, pero den di dos parti sí un gol di Manchester City ya a kambia henter e panorama, e gol di empate. Ta manera un tiki manera Navas a manera duda un ratu ke gol a drenta straño, De Bruyne a hinka e gol. Despues un otro un gol tambe ke Barrera a bula pero e bala pasa met mei mei bai den gol. 2-1 den kas di Paris. Anto esaki ta pone ku situashon ta bira poko bururu barara. Ya Paris tin ku bai pa bai hunga na Inglatera i mester wak ke por kambia skor. Mester wak ke por kambia e skor mas ku karo seka e inglesnan ya na kas. Awor aki ku dos gol fo'i kas, ekipo di Manchester City tin un edge pa yega final hunto ku nan DT ku ta Pep Guardiola. A tin hopi chèns pa yega final. E wega ta tuma lugá riba ki dia? E wega ta tuma lugá riba cha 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 mars segun mi. Si, si djamars. Si. I nos ta wak riba e wega di di regreso, tambe di esun di Real Madrid ku ekipo di Chelsea ku Chelsea den un ventaha ku a lenka un gol for di kas. Esei tambe ta wòrdu desidí na Inglatera. Kema di dos desishon ku tin ku bai tuma lugá na Inglatera. Ay papa! Ya, anto esei ta algo tog. Ku mira e cupla ingles, tin dos ekipo den di inglesnan te ainda ku ta Chelsea i Manchester City. Ayabanda nan tin un pa ekipo di Paris i e otro di Spaña ku ta Real Madrid. E ban wak pasobra ku. Na Spaña, mientra ku nos ta den nos ta sera tur kos kinan, tur kos nos ta sera kinan, akinan ta sera, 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 akinan ta habri, akinan sera, tur kos ta sera, ya. Si nos wak bon, mundialmente deporte ta abriendo, mundialmente deporte ta abriendo. Laga mi duna un ehèmpel, kisas nos gezaghebber. So ami ta bisa flat, ya, no ta lesa of en ta wak na di deporte. Dia nuebe di mei na Spaña hendenan por bai wak futbol bek. Ya, dia nuebe di mei na Spaña hendenan por bai wak futbol bek. Ok? Di dos, Bravos di Atlanta ta e prome ekipo ku ta habri stadion full kapasidat. Ya, full kapasidat, tende bon. Ya, esaki ta tuma lugá tambe den luna di mei. Ya, full kapasidat. Ke men di ban drai den un 40.000 hende. Pa wak wega di Bravos di Atlanta. Ya? Ke men di mundialmente ta abriendo pasobra siguiendo asina ki ekonomia ta drai. Canelo Alvarez ta bringa na Las Vegas. Ta duna un algun ehèmpel. Promé dia ku nan a sali Pone karchinan na benta. Ya, 20.000 karchi a bende. Kuantu hende por wak e pelea? 60 mil hende por wak e pelea di Canelo Alvarez. Tende bon. Abriendo atrobe boxeo. Ya. Ke men di, mi a duna tres ehèmpel. Mi a duna ku na Spaña, dia nuebe aki, hende por bai stadion bèk bai wak wega. Mi a duna ehèmpel di Bravos di Atlanta, den e luna ku ta bini aki, nan ta e promé ekipo ku ta abi full kapasidat. Ke men di ku e stadion ta karga 40 mil hende. 40 mil hende por wak wega. Nos a haña esun di boxeo di Canelo Alvarez un dado momento ku 60 mil hende por bai wak e pelea, 20 mil karchi ora bende kaba. Nos ta papia di basketball tambe, ku poko poko pero sigur hende por kuminsá wak basketball bèk, ya. Un kos si bo mester bakuná bo por bai wak wega di basketball na Merka, NBA. Nos ta parti mundu si òf nò? Nos ta sera, nos ta sera. Ketu bai. Sera, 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 sera. Mi sa, ami ta papia di deporte kòrda bon. Deporte. Ya. I nos ta mira tambe djis skep un tiki, algun krusero tin nan lista trambe tambe di skema tra ku nan ta kuminsá nabegá bèk. Bo ta bakuná, bo tin mag di bai krusero. Djis algun ehèmpel. Pa nos bounce back, pa lokual ta trata deporte, mira ki awe e serie ta wòrdu desidí, Giovanni Salsbach, awe, mira ki Yankee a gana ayera. Yankee nan a gana ayera, keda shete pa nan, nan a gana Baltimore. Awèl, awe ta bai wak e wega desisivo ken ta gana e serie. Ya, e kos ta empatá na unu entre New Yorkinonan i Baltimore Orioles. Oh my God! Pam, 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 pam. Wèl, wèl. Mira aki, Barcelona ta un a disa aki ratu. Barcelona, si, Barcelona. Jurick Marchena wòrdu ei. Mi amigunan ku ta ku ta stima Barcelona. Nan ta stima Barcelona den silensio. Juni Gil ku Jonathan de Wind. Nan ta ei? Ai ya. Asha Dash, tur ta bin wak wega we. Tur tin wak wega bin wak kon Barcelona ta bai prome lugá awe. Prome lugá. Nos ta konfia 100% den Barcelona ku nan ta gana Granada awe, pasa bai prome lugá. Entra en la recta final está el caballo Atlético Madrid en la punta, pero tendrá que contener el avance del caballo Barcelona con el jinete Messi que viene pasando a primer puesto. Messi saca un cuerpo con el caballo Barcelona y anótelo cuando falta 150 metros, no hay nada que hacer. Mira por un lado, mira por otro lado, ¡ganó Barcelona! Ay, ay, ay. Ora campeonato caba, mi ta narra coi pa bosnan na coló, ok? Ora ta cla, mi ta narra na coló pa bosnan. Ah, well. Ay, papá, vamos a Que tú estás pensando que yo no papia español? Feliciano, ese tiempo que no te he visto, parece que se esconde para mí. Esconde busca desde chiquito. Ah, vaina. La cosa swak. Yo le chiamo. Swak che ora venga da venga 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 tambe aki. Ate un hora y media aki. Uno, eh, no llama mi después programa, por favor. No, No, no llama mi. Si, si delante di televishon mi ta un or Barcelona Granada. ¿Qué tú estás creyendo? Ay, papá, y es fácil. Jurek, no, Jurek, no digo llamar el nombre de estudio, Jurek. Jurek, ten de cuenta que tin regla na studio aki, Jurek. Regla, ta subi. Para keto. Ex of ex hungador di Barca ta firma su prome acuerdo profesional cu Manchester United, segun nan ta informa. Anto Paris Saint-Germain a presenta un oferta di forma oficial na Lionel Messi. Junior tende, pero Mendy tin liña na awa pa Lionel Messi. Nan ta piscando den e awa cu yama Barcelona, den ekipo. Liña nan a pasa bien abou, fuup. Awor cu Messi come, e tin bay ariba cu cu ekipo di di Paris Saint-Germain. Emporo. Papia papia cu Messi, Jurick. Bon, Jurick a yama wèl, Jurick a yama. Jurick a yama. Jurick a yama. El a yama riba telefon cu no ta correcto. No ta correcto. Jurick yama riba telefon correcto si. Didi Gregorius di 2-1 ayera, Phillies di Philadelphia ta gana San Luis Cardinals ku skor di 5-3. Boston Red Sox ta gana New York Mets ku skor di mínimo. Boston Red Sox ta gana New York Mets ku skor mínimo di 1-0. Oh Boston Red Sox, amo. Bolívar Wanga, como está todo por ahí? El equipo de Boston va bien. Ozzie Albies di 5-3 ayera den wega ku Bravos di Atlanta a gana di Cubs 10-0. Blankeo, dominó, 10-0. Sapato a kai, Bravos a pasa Cubs un sapato di 10-0. Nan a gana ayera 10-0. Los Angeles Dodgers a gana Cincinnati Reds 8-0. 8-0. Párate quieto. Minnesota Twins ku 6 homerun pa gana Cleveland Indians. Well, well. Esei ta beisbòl di Grandes Ligas. Laat mi wak ku mi ta mira e standing riba mi sistema di ESPN aki riba telefòn. Anto nos ta naba e standing. Mi wak ku mi ta ñeri. Un momento por fabor. Aha. Nos wak aki ketu bai nan ta papia di e hungadó ku tin transferensha ku ta bai otro ekipo. Ya, ku nan ta bai otro ekipo pa lokual ta trata despues di e temporada aki. Si, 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 e hungadó ta bai otro ekipo. Ta ke pasando aki? Tin manera un koko ta bai rob'é pa drechi aki. E hungadó ta bai kambia di tim di futbòl aki. Ya, pero òl be òl. Te feita e wega, e e e wega di plaka di modi hasi. E wega di di plaka si, el plaka. Si, e wega di biyete. Por la plata baila el mono. Si, si, por la plata baila el mono. El mono si ke ta balia. Si, no, no hay modo ke hacer. Si, si. Ken ke ta bini aki? No sé quién, quién está ahí por ahí. Ken ke estoy aquí? Ke, quién está por ahí? Si, no. Ahí está una gente parado ahí afuera. Quítate tú pa ponerme yo. Ay, quítate tú, pam, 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 para, para, pam, pam. Quítate tú pa ponerme yo yega. Al be al. Mañan mi ta na standing, mi ta na standing mañan. So mi tin hopi busa keda. ESPN tin cantidad di informacion pa locual ta baseball di Grandes Liga awe. Cantidad di informacion, ya, ekipo di ESPN tin awe. Bon, nos wak aki. Ok, basta informacion di ESPN mas cu claro. Ok, ta keda di e BBC. E standing den baseball di Grandes Liga mas cu claro. Nan ta bisa cu Lewandowski lo por bandona Bayern Munich. Eso sea. Lewandowski amo di gol amo. E por bandona Bayern. Nan ta bisa. Hm. Tottenham Hotspurs. Un di esnan cu ta interesa den Lewandowski. Manchester United. Tambe ta interesa den Lewandowski. Well, Lewandowski ta homber di gol, no? Homber cu ta hinca gol, mi ke men di e tin bon nanishi pa gol. Si mitar y uno, den su nimino 24.7, mas cu claro. Ya. Nos tira un bista mas aleu pa locual ta trata nos seccion di deporte. Un pabien na Kiri Todea. Kiri Todea hasi tremendo presentacion hom. Si, si, nan a mandia pa nos aki hom. Kiri Todea, fue ayera Jurick a bisa nos si, pero nos a haña na color aki hom. Ambo, Kiri a sali di dos hogar den freestyle na Oostenrijk. Kiri Todea na di dos lugar. Den freestyle na Oostenrijk, actividad ta tuma lugar dia 22 pa 25 di april. El gran Kiri Todea, pabien Kiri, pabien. Kiri Todea merece bo sa. Kiri Todea segun mi a sali dos bia nos deportista di aña den di nos programa di deporte mi 94.7. Erika Mercera con nos ta para. Laga mi sa ku tin deportista di aña, òf di aña o di luna. Anke ku deporte ta pará, nos no sa. Òf nos tin ku warda un ratu, ya. Giovanni Dieck. Giovanni ta anuncia kiko, laga nos tende. Hallo, aha, ta Giovanni? Sí. Giovanni, kon ta? Awe me da Robbie ki te firman mo. Ba kita Robbie firman? Tene ki, no, ma leo mai e futbol, leo mai baseball oki. Tene ki, ayer bo papia un kono kuen di mantencion di veld di ATC, no? Korekto. Basta ku nan duna ni blou ni berde e mantencion si no nan a bai perdi men ku gobierno. Padi mi, padi mi, ban di skol na Rincon ki nan e traha un veld di mini futbol ne, bo sa? Si no? Of un sa? No, mi ntende nada. Ban di Luis Brion ki tin tur material pone aki bou. Ah, ok. Na, ma bo ta pa cuida nan. Si, mester cuida si no. Esai mi ke manda p'esei mi bisa bo, no hinca hende di blou ni berde den e conai sino ta meun koke su gobierno nan a bai. Ta bon. A comprende mi si? Anto, anto bisa primito, no simpatisa team no, so e tin mala suertu. Cual nan? Con Jurek no Ah, ayer Jurek, di Juri. Messi, Neymar cu Kona e mane un poco maravilla bisé no simpatise otro team nan no ke ta bani Barcelona un rato. Sí, no, e team, e ora simpatisa otro fut, e team nan ta perde. Of e team bai huma. Ta bon. Danki pa yama. Ya, reuze mi bro. Ok. Giovanni Salzbaga. Ke ta bani Barcelona, Giovanni di Juri. Si no bo simpatisa otro team, team nan ta perde. Nan ta bisa Andres, Andrei, Andres Hoyer. Ya, un di esnan ku a luda, yuda lanta Victory Boys a fayesé. Andres Hoyer. Ya. Un gran homber di deporte di pariba, segun nan ta bisa. El a yuda funda Victory Boys. Dado momento tambe Hoyernan aki ta conoci den Victory Boys no. Si si ta tin Shurney Hoyer tambe, en paz descanse. Uhmm. Tambe ta un de grandinan di Victory Boys. Mas cu claro. Uhmm. Ol be ol. Jurin ta papia hopi. Hallo, ta Jurik? Hallo. Jurin ta papia nada? Ay no. Ta karchi bon tin primo, bisa mi ta kuma karchi primo. Ba ban serio si. Oyente bon tarde den aire. Aló. Aló. Ta ta Feli ser ser no. Ah si te di di te hacer es, Feli di te hacer es. Tende, tende, mi no ta papia hopi, tende. Awe ma gana pa mi bai 7-4. 7-4, claro no. Djaluna ma bel, paso mañana tin programa no. Ablief? Mañan tin programa? Ku Feli bisa mester ta aki den mañan ni mo di hasi, mester tei. Awe, si tei mañan mi lo mi bel mañan. Bo komo ot djaluna, pero Victoria ma bai pewe. Ablief? Si mi bel djaluna, si mi Victoria ma bai pe awe Victoria. Victoria. An, si, anto si mi bel djaluna pa pa double celebracion di djawe ku djadumingu. Mi a komprende. Awe, bon primo. Awel mañan ta ki tin? Mañan Victoria, pero si bo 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 sa traha pa mi por bel no, si No, no no, ta no sa djaluna traha pa bel. mañan, mañan sa off. Awel, awel, mi tambe off mañan. Nos tambe di ki libertad. Oh! Bon, ayo. Trankilo, un Noorwegen ta kuminsá. Yeah, kuminsá ta kuminsá aki. Wapa, bo ta klabá. Awor ki si mi ta wak wak si bu bu bunita no, awor ki ta futbol ma ma wak. Mihó bo wak mi promé ku futbol kuminsá. No, no primo, awor ki Barcelona mi ke wak. Bin un ora ta kuminsá, ta 25 pa tin Zurich. Pero nan a kuminsá pasa e highlight nan. Highlight? Sí. Sí? Ah, wel bon. Wak e highlight pa konta mi. A wer bon, primo, trankilo. Keda trankilo, Bobby. No, pero, ey, Purik. Ey. Manda saludo, no, manda saludo pa Ju, Ju, Juni Gil, Jonathan de Wind, Astra Dash, manda saludo pa nan. Tur ku bo menshoná e bisnan sinta wak e mihó ekipo un awe. Wak pelikula. Wak pelikula. Bo manda bisnan sinta wak. Shawo. Papa manda lora veld di ATC. Yerba cuminsa bay riba veld di ATC. Ma lora caba ta mitar ora cu ma lora ya ta tin en cuart cu yerba botando yen co blanco ke me ma pasa caba. Ba pasa caba? Si, Ba mi keure, tin mi ba keure drone e trabao, pula. ba keure? Si, tremendo. Ah, ok, bon, cla. Ba, ba come tremendo. Bon, bon. Eso. Ok. Reste Nos ta primo, keda ayo sigui we, ei. ayo we Yama mi gina despues wega. Tur ora mi ta yama bo, ta bon bon to? Perde o gana mi ta yama bo. Toro. Toro. Brito Losé, ex gran prospecto di Ajax, ta bisa tur hende ke ta Messi, pero no ke su dolor di kabesnan. E futbolista yu di Kòrsou Bruto Losé, ku mester a bira un di e futuro Patrick Kluivert di e team di Ajax di Amsterdam a bisa ku tur hungadó ke ta Lionel Messi, pero ku niun hungadó no ke. tin su doló di kabesnan, Brutal a konta di eksperensianan den futbòl profeshonal. E ta rekonosé di tabata un gran prospekto, pero ku realmente kos no a bai bon kuné pasobra paso mentalmente e no tabata kla pa e tarea. El a relatá su bida ku tabata difísil na mucha i mester a bai Hulanda i a lanta den Den Helder kaminda tin hopi antiano. No tabata fásil. Su promoshon pa Ajax a pone ku el a haña sèn i naturalmente komo hóben e no tabata prepará pa atendé ku e preshon i e sèn. Tur hende ta deseá di ta Lionel Messi, pero nan no ke tin su doló di kabes nan, Brutal ta konta. Brutal ta sinti su mes felis, e ta un hòmber di kas i di su famia. E ta mustra ku sèn i fama no ta tur kos den bida. Bo mester ta prepará pa atendé ku sèn i fama, segun Brutal José ta bisa. Bon. Mas pa lokual ta trata deporte. Uhum. Ganando djawees Barcelona ta bira lider. Tres luna pasá niun hende lo no por a pensa e kos ei. E tim di Ronald Koeman djasabra a gana Villarreal dos pa unu. I kombiná ku e derota di Atletico Madrid i empate di Real Madrid, e tim di Barcelona ta den tremendo posishon aktualmente. Atletico di Madrid tin 73 punto i ta lider, pero ku un wega mas ku Barcelona i Real Madrid. Barcelona i Real Madrid tin 71 punto. Barcelona djaweps esta awe den Camp Nou ta topa Granada. E ganadó di e wega aki nan ta pasa solitario pa e posishon di honor. Sin duda tres luna pasá nuende lo no por a pensa e kos ei. Barcelona a konosé un rekuperashon históriko, segun nan ta bisa. Históriko! Folklóriko históriko! Ken? Kua? Mayan? No. Bin ke bachi-bachi ariba, bin ke wea di karkó ariba, bin ke kabritu stobá ariba. Kiko mas mester bin ariba kuné? Se bin ku tur e weanan, si, si, si. E sòpi yuana, bin ku tur e weanan ariba. Klaro, no. No por bai Rincon, Rincon bin playa. Uhum. Hòl be hòl. Wèl, wèl. Kiko mas tin? Pelea entre Crawford y Pacquiao a cay na awa. Uhum. Pelea a cay na awa. Hendenan di Abu Dhabi no por a presenta cu e placa di garantia. No, no, sin placa sin ta bringa si. Ta me cabe bringa come sla. Y sa mi nin sean pa paga mi. Cho mester libra. Ta cuende cabe bon? No, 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 no. No, placa en mano, placa en mano. Sí, no, mi sa kiko en tierra, pero placa en mano sí. El resto en tierra. Feliciano Sanego. Ay, ay, ay. Feliciano, bela bati, ora y corta llega. Oh, sí, sí, ora y corta llega. Me se caba na hora, pa nochi tambe cuminsa na hora. Ah, ok, los la. Corta nomás, sí. Isa buta pa shomori, mira. I mas su klaro tambe ku Carniceria Latino pa e karninan mas dushi, mas sabroso di mundu. Te karninan ku bo ta kume na Carniceria Latino, mas su klaro, nan ta desea pueblo di Rincon tur kos bon mañan ku Dios ke riba Dia di Rincon i tambe pa tur obrero i esunnan ku no ta obrero tambe un felis Dia Obrero. Mas ku klaro, ya, Dia di Rincon 30 di aprel i Dia di Obrero prome di mei. I tambe El Tigre Transport. El Tigre Transport ta uni su mes tambe ku e bon deseonan pa Santu Piedra Split aserka El Tigre bo mester ta. Nan ta desea e pueblo di Rincon tur kos bon mañan ku Dios kier riba Dia di Rincon di parti di El Tigre di El Tigre Transport i pa e klase obreril ya un pabien pa dia prome di mei Dia di Obrero mas ku klaro. I tambe nos tin tambe di New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng, e chines sin seng. Bo mester sa kuminda bo ta haña tur bo komestibelnan, bo ta haña tur bo kosnan pa bo hasi bo kas limpi ku tur eseinan. Rèkinan ta bon surtí ku fruta i bèrdura fresku, so awe ta di fruta i bèrdura fresku, awe ta djaweps. I no lubidá ku Long ta bende kámara, nan ta bende tegels, nan ta bende tur e kosnan ku bo tin mester ei ya ku tayer etcetera etcetera etcetera. Anto pa porta i bentana aluminium. Nan deseá henter pueblo di Boneiru, spesialmente bario di Rincon, un pabien ku Dia di Rincon i tambe dia promé di mei pabien ku Dia di Obrero di parti New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies, representante aki na Boneiru di Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Ya, nan ta deseá pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon i tambe mas ku klaro tambe, Un felis dia di obrero di parti di Ackerman Auto Supplies, tur piesa na stock y tambe mas cu claro cu modelnan 2021 ta warda bo bin tira un bista riba nan na Ackerman Auto Supplies. JC Herrera cu su Amstel, cu su Heinekens, cu su Vitamal, cu su Malta Amstel, cu su Amstel Bright, cu su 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 tu tu pu Zulia y tambe mas cu claro tambe cu nan juice Ever Fresh. Ku nan ponche Bonaire i ta ku nan zeta di oro, ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon mañan ku Dios ke i un felis dia di Obrero di parti di enan di JC Herrera. Napa Autopas tur piesa pa tur auto, spa plug, platino condenser, beren, pump, jas, tur kos pa bo auto, zeta pa motor marka Valvoline i tambe e Tire Center tambe ku a ekspandé bira asina grandi, nan ta desea henter pueblo di Rincon. I tambe Boneiru kompleto un felis dia di Rincon mañan ku Dios ke i mas ku klar tambe un felis dia di Obrero di parti di Napa Auto Parts. Norwin Concepcion Willem, awe ta ken bo tin den programa? Un felis atardi mi ruman kolega. Awe ta Los Lenga. Awe ta Los Akabay. No, mañan tin programa. Mañan ta dia Rincon. Ya. Awel bon, ya bo sa. Kon kon ta? Rinconero patieru, bariki tambú pi flecha djen di staka. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar. E fèrf ka yega i a pega. Mas ku klaro, Weima Boneiru ta deseá henter e pueblo di Boneiru, spesialmente e bario di Rincon, un felis dia di Rincon. I mas ku klaro tambe, un felis dia di Obrero! Di partinan di Weima Boneiru, solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, e kompania di seguridat number un aki na Boneiru, ta deseá henter pueblo di Rincon un felis dia di Rincon mañan ku Dios ke. I mas ku klaro tambe esnan obreril, parti obreril, parti di obrero, un felis dia di obrero dia promé di mei próksimo di parti Special Security Services. Loteria Spavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Di nos amigo Dani Crestian, rinconero de pura cepa, ta desea henter pueblo di Boneiru esta Loteria Spavo Real un feliz dia di Rincon y tambe mas cu claro tambe un feliz dia di Obrero di parti di enan di Loteria Spavo Real cu ta Dani Crestian y compania. Pump Station Rincon ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon, mas ku klaro, spesialmente bario di Rincon, i tambe mas ku klaro tambe un felis dia di obrero di parti di enan di Pump Station Rincon. Fabrika di bloki Balentina, bo mes sa, Errol Balentina ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon i mas ku klaro tambe, spesialmente pueblo di Rincon tambe, i mas ku klaro tambe Un felis dia di obrero di parti di Fabrika di Bloki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm ta desea Boneiru kompleto un felis dia di Rincon i mas ku klaro tambe un felis dia di obrero di parti di di Punta Blanco Chicken Farm na Dintje Bodei. Auto City BV ku nan Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Tambe ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon y tambe un felis dia di Obrero di parti di Auto City Boneiru, Leander y compania. Bonaire Builders BV, cu e casnan ta bon traha, Herbert Chet de Jong amo y tambe su compania Bonaire Builders BV ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon y tambe un felis dia di Obrero. I tambe Quiter pa tur heavy equipment. Ya. Ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon i mas ku klaro tambe un felis dia di Obrero. Tung Fong Store. Ya, Tung Fong Store. Di Lisa, na Kaya Corona. Ta desea henter pueblo di Boneiru un felis, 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 felis dia di Rincon i mas ku klaro tambe un Felis dia di obrero di parti di Tung Fong Store. Wilka NV. Beton pa beton tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara mira bida heru esnan di Wilka NV. Ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon i tambe un felis dia di obrero di parti Wilka NV. Mesun kos kantornan di number no strea gana ta nada kobra te kos. Ruth ku ken? Ruth amo, para ketu amo, para ketu, Ruth, uhum, claro. I tambe mas su claro tambe, nan deseá henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon i un felis dia di Obrero di parti di nan tambe di nos trea Ruth ku Ingrid. Masha great mes amo. E kombinashon perfecto, Batman ku Robin. Awel. I tambe Kriabon. Di parti di Kriabon tambe desea henter pueblo di Boneiru, ya, un felis dia di Rincon i un felis dia di Obrero di partinan di Kriabon ku ta sòru pa tur bestia keda ku kuminda henter aña. Kriabon, kla. I tambe nos tene tambe di Multipost Toshiba NV ku Carlo Domacassé na kabes, prestigioso sponsor di Atletico Flamingo ku ta representá markanan di mashina di kopia marka Lexmark, Ricoh i tambe Toshiba. Ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon i un felis dia di Obrero di parti di Multipost Toshiba NV. Kas di Musika Boneriano ta desea henter pueblo di Boneiru un felis felis dia di Rincon i tambe un felis dia di Obrero di parti Kas di Musika Boneriano. Mala Surinaamse eten! Oh God zeg, malas di lekkere Surinaamse eten, di lekkere bami, di nasi en di roti. Oh God zeg, een kusje voor malas hoor. Ja, vrijdag, zaterdag en aanstaande zondag. Ja, gaan we heerlijk smullen. Ja, die lekkere eten van malas. Ja, anto bra desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon. I tambe dia promé, un felis dia di obrero di parle mala Surinaamse eten. Shete ocho dos, diesinco ochenta i seis mi telefon. Union Mini Market na Kaya Merenciana. Awe si mi ta bay wak e frutanan fresco fresco ku a yega di Union Mini Market serka Patricia. Aha, ku su yu, ku su kasá, ku e empleadonan semper bay servisial. Hopi hende ta hasi nan kompra na Union Mini Market. Awe ta di fruta i berdura fresku. Nan ta desea henter pueblo di manera un felis dia di Rincon i tambe un felis dia di Obrero di parti Union Mini Market. Nan ta den Union henter aña. Happy, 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 happy! Tremendo restaurant ku bo bai sinta kome awor si, ya, na kamin di bai Lac. Bo mesa fin di siman aki ta happy seka Igor. Ku Esselin. Tur esnan ku ta bai lak ei, bo ta lora dal bo kuminda, bo ta yega lak, kuminda bon kome kaba, bo mes sa, bo ta tira un bif riba e kas, e kas ki karkónan, ku tur eseinan tira un poko photoshoot, saka poko potret, anto bo ta pasa seka Igor ku Esselin na Happy, nèt na entrada di kuminsamentu pa bo bai lak, bo ta pasa ta kompra de bo kume bo kuminda krioyo krioyo. Nan tambe sente pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon. I tambe un felis dia di obrero di parti di Happy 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 Happy! I tambe Constante BV di Liseta Zaragoza ku Patun Zaragoza. Esnan ke bestianan efisiente i tambe ku e veneno ku ta mata tur e onkruidnan. Nan ta desea pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon di parti Constant BV i tambe un felis dia di obrero. Mesun kos tambe kompania Valgreen, nos amigo Walter Valverde. El Walter! El Walter, Walter Valverde, si. Ta desea henter pueblo di Boneiru, ke tegesnan nechi, ke top di granitnan. Ta desea henter pueblo di Boneiru un felis dia di Rincon i tambe un felis dia di Obrero, dia prome di mei, di parti di nan di Valgreen, Walter Valverde. Klaro, klaro. Bon, mi kier sa nos a pasa riba tur e kasnan komersial, mas ku klaro. Nos falta mas o menos un ocho minuut. Nos ta net un ur. Ocho minuut. Awe si ke bo ta tempran. No, hoy tranquilo, tu tranquilo, yo nervioso. Que yo vi anoche llegando, anoche me puse un poco nervioso. El noche ta hace Sí. tu nervioso. No, sí, noche El tiene- Porque el noche sí que Está capaz. Sí, anoche tiene un programa ayer con la policía de Bonaire. Oh, Chacho. Papito. Oye. Que te avisa, Sí, que sí. no te hace que me te avisa. Sí, sí. Ajá, ajá. Mi bucura de Sí, sí, casa. mi está cura de casa. Sí, sí, sí. Señor, Si no quiere o no quiere. Yo te manda. Sí, sí, no, sí, no, sí, no, yo mando aquí. Un saludo para nuestros amigos de policía ahí. Ya, el señor Rosales, claro. Sí, el papá tenía un hotel allá en Scarlo. Sí, sí, muy bien hotel, ¿o no, Chi? Sí, sí, defunto papá, sí. Y no. Bueno, está, cantante. buen cantante, sí. José Rosales. Bolerista. Bolerista. Ya Sí, no. que vos estás terminado o no? No, vamos a cantar un poco, Nochi. Sí, no. Mañana tiene rico. Dale de verdad. Dale un felicidades. De verdad. De ahí se buta para no. Folclore y se buta promena. Y se buta. Ma llega, ma llega. Oh, belúa, ma llega. Ay. Mi wowo no mira, sa tende m'a tende. Mi tata su welo, ku ta mi bisabuelo. Ku nan ta yama Tata Tochi. Mi wowo no mira, sa tende m'a tende. Mi wowo no mira, sa tende m'a tende. Hopi aña pasa, nos Rincon a lanta kabes. Un obra masha bunita a keda kristalisa. Mi pueblo a kompronde, a abri brasa i risibié. I ku tur aña di nobo ta selebra un dia rico. I e su obra bunita shonan ta e di Rincon. Dia di nos kultura shonan ta e di Rincon. Ai es un obra bunita shonan ta e di Rincon. Dia di nos kultura shonan ta e di Rincon. Den mi chilea, den mi chilea, den mi chilea, den e obra di Rincon. Den mi chilea, den mi chilea, den mi chilea, den e obra di Rincon. Bisa! Bunita pa mira nan ta contento ta celebra un dia di hopi gozo pa e granada di rico. Bunita pa mira nan hopi contento ta celebra contento ta celebra e dia di rico. Ay es un obra bunita shonan ta e di rico. Dia di nos cultura shonan ta e di rico. Ay es un obra bunita shonan ta e di Rincon. Dia di nos cultura shonan ta e di Rincon. Den mi chilea, den mi chilea, den mi chilea, den e obra di Rincon. Den mi chilea, den mi chilea, den mi chilea, den e obra di Rincon. Isa e! Un obra pa mantene, un obra pa sostene, un obra pa proteha, un obra pa konserva, ta di Rincon e ta, un obra brigalita, un obra di gran balor, un obra pa aprecia, un obra pa respeta, ta nos kultura e ta. Den mi chilea, den mi chilea, den mi chilea. Nivel di riesgo kuater ta na vigor. Un enkuentro privá por ku habitantenan di dos kas. Organisashon di evento ta prohibí. Hóreka ta habrí te dies or ku asiento fiho i gruponan di maksimalmente kuater persona. Pakusnan no esensial ta habrí i por ehersé profeshonnan di kontakto. Ta pèrmití pa hasi deporte pafó i por hasi deporte di sala ku maksimalmente sinkuenta por shento di kapasidat. Pa un lista di tur medida, wak www.boneirucrisis.com. Protehá bo mes i e hendenan rònt di bo. Esaki ta un mensahe di Entidat Públiko Boneiru. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda swipe no tin no di cash bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban ban dunu man, ban nos tur huntu, ban ban dunu man. Wanneer yega e ora, t'e ora di bandut. Pueblo ba lanta, ba aktivá. Ku hopi boluntario nos ta keda kla. Boneiru bo sa ta di nos e ta. No ta importá si ta grandi òf chikí. Wak pa bo tei pa bo tambe kontribuí. Ban duna un man pa nos keda kla mañan. Bin bo tambe hasi bon pasa bon. Ban ban dunu man, ban nos tur huntu, ban ban dunu man. Duna un man na Boneiru dor di partisipá na Bon Doet 2021 riba djabièrnè 28 i djasabra 29 di mei próksimo. Pa mas informashon bishitá www.bondoet.com. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 29 di april. Awe, bispo di nos dia di Rincon, pero cu lamentablemente aña aki nos ta trobe, nos no por celebre manera normal pasobra tin e medidanan di covid, di aglomeracion, no aglomeracion di hende, tambe e medida pa no tin tene evenemento, pues e aña aki e no ta bay door. Otro banda e ta keda un dia liber si. Masha interesante, awe mi ta pensa si no a duna mañan dia liber, tur hende mester a bay traha. Correcto, si. Mañan. Bi cu nan sacrifica e chaluna di carnaval. Si. Anto esey a bira dia liber. Si no ta, ay, si no mañan dor cu no tin celebracion e dia Rincon, trabou. Trabou. Ta bay trabou. Bon, nos a comprende cu gezaghebber a duna un discurso hoy mainta masha cortico, tres, cuatro minuut, y den dje el a bisa cu hendenan cu no tin nada di bay haci, no ta biba na Rincon, cu no tin trabou di haci den Rincon, no bay Rincon mañan. Lo ta bon cu nos tende con hendenan mes ta pensa durante e programa aki, pasobra by the way ta un turno liber nos tin awe, so mañan nos ta liber nos tambe. Mañan si nos ta liber. Correcto. Djamarse nos hacié, anto by the way, Den e ciclo di e rotonde pa mi cer'é, mi ta buscando awor aki e un pa mi a entrevista cu e programa manager cu ta traha na RNO. Un persona cu Hulanda a trece specificamente pa yuda duna conseho y guia den asunto di di careteranan. E ta e programa manager. Nos ta busca modo di hañ'é pa tambe duna su punto di bista ta kico a pasa pa loke ta trata henter e parti di e rotondo ei y cune nos ta cera nos ciclo wardando cu pasenshi e investigacion administrativo cu a keda anuncia y tambe sperando cu mas rapido posibel nos por mira nan cuminsa traha y drecha e rotondo cu nos ta discuti dos siman tras di otro. Pero mi ke felicita bo tambe por cierto cu e programanan cu bo a pone op un rijtje riba un rij pa asina haci un investigacion bo mes como personal nochi di tur e bay bin di e asunto di rotonde pa busca e actornan primer di zuiver y e ultimo cu bo tin señor Romeo Romero. Romero si el a el a dal net e e e e cherry riba e bolo caminda el a bisa no tur stukken ta ey tur cos ta ey ke men di e bay bini cu e conferencia. Menos uno. Blief? Menos uno. Si. Esun ta esun di 21 di october cu a duna ordo pa dal bay rotonde nos no sa ke si e bay por escrito of cu ta bocal so. Ya, pero al bij al, loke ku gobièrnu òf esunnan ku ta representante a bisa ku nan tabata falta etcetera, Esei nan tin, si. e tin nan. Si, si. Ya, e tin nan anto bra ta bon tambe mesun kos nèchi ku a tene konferensha di prensa, ya, ku kiko ku tòrna bolbe tuma e stukkennan òf laga e servisnan tin nan riba sistema tambe digital, la tuma nan anto bra. Bisa mester ke kiko a pasa den rotondo. Sí, mi ta kere tambe nos no a akusá nuende, nos no bisa ta ken ta, no, nos ta duna e hechos ta manera nan ta sunú, kada ken saka nan propio konklushon. I ban spera ku e rotondo ta keda kla tambe pasobra un dado momento un por warda muchu mas pasobra nan i awa kai pasobra e nan e bandanan ta kome nan ta kome Pero tera. Pero riba dor ku e awa kai manera bato bisa e awa a pak e koi el a bira duru. Mi no sa ora e seca ke ta bira stof atrobe. Pero mester di poco awa pasobra cu normalmente e tera pa bou Tabata desaster. Desaster sigur sigur. Sigur sigur. Ya. Ta bon ta ta bon tambe pa mi splica un hende e pida aki pasobra mi a splica un hende mi ta menta su nomber pero mi a manda riba app personal paso tin bia hende no ta comprende pakico nos ta trece e puntonan aki dilanti nan ta kere cu ta un Nan bisa ta un hobby pa sinta wak ken ta faya of laga e faya. Mi ke mi a splika e meneer esaki enton mi ta kompartié ku pueblo esaki. Mi tin 45 aña bibá na Boneiru. Mi a sinta konta ku mi santu pasenshi kuantu sèn mi a paga na belasting. Mi ta yega kasi un miyon florin den e 45 añanan ku mi a biba kinan. Ya. Ke esei ta nifiká? Bo so komo persona òf bosan dos huntu? No, mi so. Bo so? Si, mi so mi ta traha, mi ta paga kasi mil i piko dòler, mil i florin pa luna di di belasting. Ta bai ta bai pa esaki mi ta paga dor di belasting. Huntu ku mi tur hende ku ta traha, tur hende ku tin negoshi ta paga belasting. Korekto. Tur. E belasting ei ta sèn di nos ku ta bai den un pòchi. E sèn ei Nos ta duna un grupo di hende pa handle ku nos, pa duna nos bek servisio òf produkto. Servisio, por ehèmpel, ta duna bon servisio na ofisinanan di di gobièrnu, unda mi ta yena mi papel, etsetera. Produkto ta duna mi bek, por ehèmpel, un bon kaminda pa mi kore riba dje, duna e hende pober su kas sosial pa e biba den dje, E ta sòru pa tin skol pa nos hendenan bai, sòru pa esun ku ta pober por haña un ònderstand, un yudansa pa e tambe por hiba un bida desente. Ku otro palabra, nos tin tur derechi di perkurá i vigilá ku nos sènnan ku nos ta duna otro hende atendé pa nos ke ta wòrdu bon usá. Niun hende, no ta importá mi kiko e ta pensa di mi, ni ke e ta pensa di diputado. Mi tampoko no ta preocupa mi di kico e persona como diputado ta. Mi sa si cu cualkier sea cu ta, cu ta homber of muhe, e tin un responsabilidad di carga cu nos a dun'é, pio ainda, cu e mes a ofrece pa nos dun'é. Pasobra el a bay den campaña, el a bay den bario, el a bay den television, tur caminda el a bisa tende, confia mi, Sostené mi pa ami dirigí bo sènnan di belasting, pa mi dirigí bo propiedatnan di pueblo. E konfiansa ta un konfiansa grandi. Mi no sa ku tin hende ta realisá. Kòrda bon, abo meinta bo belar ta bai traha, bo ta bai yama tur dia punta kiko diputado a hasi. No. Ta loke bo mira, bo ta husga. Oke. Ke men, mi ke pa tur hende komprondé ku e derecho ei ta un derecho di nos tur tin. Tur hende ta paga dor belasting riba e isla aki. Un ta esun ku ta kontra di di partido A so, anto ku esun ku ta pro partido A no ta duna. Tur hende tin derechi di pidi pa nan sèn wòrdu usá di un manera drechi. Nos leu, e ta hasta un deber. Dikon? Pasobra si nos duna e otro grupo. Si tambe mi ke pa pueblo komprende bon. E otro grupo ku nos ta duna poder ta e grupo ku nos ta vota p'e pa e sinta den Eilandsraad. Ta e nuebe miembronan. Nan nos ta duna e outoridat, e poder pa nan vigilá pa nos kon nos sènnan i kon nos propiedatnan ta wòrdu manehá. Ta meskos ku abo, bo tin bo negoshi, awor ki ta bo mes ta kore bai bin, pero si mañana Dios ke bo pone un meneer òf un jefrou, E meneer no por hasi ku bo negoshi loke e ke. I abo tambe tin deber ku kada seis luna òf kada aña bo ta pidié raportá mi ki bo a hasi ku mi mi stulnan, ku mi mesanan, ku mi jug, ku mi tafellaken, ku tur kos. Ki bo a hasi ku nan? Awor si e no por respondé bo, e meneer e tin problema tòg? Tin problema. E tin bai kas. Mi sa ku ta kas, e tin problema si. No, ta sigur. Si, si e hasi dimas ta kas ta bai. Ke men, mi ke pa nan komprondé ku ora ku nos ta den e parti aki, e no tin nada di haber ku mi gusta tal hende òf lak e gusta. Esei ta e issue. No, wak, un dado momento nos ta kritiko i abo tambe ku ta sigui e programa aki, ya, bo tambe por ta kritiko, bo tambe por duna bo opinion. I nos ta habrí. Awe mes ta un programa habrí e ta, e mes un programa kaminda tur hende por yama i duna opinion. E ta masha fásil, ta den un pais demokratiko asina kos ta funshoná anochi. Si òf no? Si, mi ta bezig ta buska un par di kos mas. Mi ta duna, pa mi bolbe duna un ehèmpel. Bo a haña tres miyon, abo, a manda bo tres miyon florin òf dòler pa bo wak pa mi. Na bo man robes tin kuater shen hende pará ku tin hamber, ku nan yu por bai skol meinta, pasobra falta di desayuno etsetera. Pero tabatin e tres miyon. Na bo man drechi tin Feliciano Piloto pará ku ta un hòmber ku tin sèn kaba, el a inbertí den radio, e tin su sèn, e tin su manera di biba. Si abo tin ku tuma un desishon. Bo ta duna Feliciano e tres miyon, dus un persona so, of bo ta pone e tres miyon na disposishon pa yuda esunnan na bo mar robes, ku ta e kuater shenan ku tin hamber, etsetera. Esnan ku hamber Ora bon, pa kolme kua shenan, tres shenan a vota pa bo tambe. Esnan ku hamber ta bai promé, tur dia. Ok. E wak, hopi bia. Ta bèrdat? Si. Awor splika mi dikon den asuntu di huisvesting, di kaminda gobièrnu ta pone su servisionan. Nos mi ta bezig pa wak esei ta mi trese dilanti atrobe no pa pa kibra no hende pero cambia e manera di pensa y cambia e manera di actua pa bo actua na fabor di un pueblo. Con bo lo bo ta haya great cu si un persona so un so mi ta bisa oki caminda gobierno ta huur su lugar pa pone un servicio di e persona so Ta e un huur, un contract di bintisinco mil dollar pa luna, cu ta treshen mil dollar pa aña. Anto ta e un contract di dies aña. Tres mion. Ba comprende awor e tres mion, e ehempel cu bo a duna bo? Si, si. Un persona so haña tres mion. Anto aya banda, si un rapport a sali cu bo a caba e firma awor aki como Dialogo Central, cu a bay un peticion na Hulanda cu ta mustra na Boneiru nos tin ochoshen famia cu tur luna, Of ta tur siman mi sa, mi sa ta kon e e nogoshi ta, no nogoshi, kon e ayuda e ta, tin ku bai buska kuminda na voedselbank. Ocho shen famia. Bo tin shete shen mucha ku ta lanta mainta na Boneiru, nan mester duna nan desayuno, pasobra na kas nan no tin desayuno. Bo tin kuater shen trahadó ku despues di e pandemia aki nan a kita nan fe trabou i ku e tres luna èkstra ku Sociale Zaken ta duna nan a kaba ku nan no por ni ònderstan nan tin. Bo tin 2000 trahadó ta biniendo ku di diesdos di yüli aki no bini yudansa èkstra di Hulanda nan tambe ta bai kas. Anto mi ta puntra mi mes, ni e ni e pandemia, desgracia cu nos ta ke, un ta lanta nos conciencia bisa tende, mi por kibra e contract di tres miyon, e te caba. Pero nos por cuminsa pensa, tende, loke nos a haci te awor aki, anto atrobe no por keda biba den pasado. Loke nos a haci te awor aki no ta no ta e manera mas corecto, ban cambi'e pa nos haci'e otro. Te e ora nos ta bay dilanti toch? Corecto. Oye, ta un a bisa bo. Ah, sí, sí, corecto. Bo ke nos conta cuanto edificio ta ta di huur? Di huur. Mi ta bisa bo lago. Bo tin Calle Amsterdam. Bo tin e caminda Handhaven Toezicht ta. Bo tin Samenleven en Zorg, pabou di RBC. Bo tin Bevolking, di otro banda di caya, Registro Civil. Bo tin aki aki Montecatini. E a caminda PNO cu Post en Archief ta. Bo a caba e aña awoki esun di net nos dilanti. No tin nos dilanti, tin ki mas enan. Caminda comunicacion, servicio di comunicacion. Mi sa mas fe mi cabes tin. Si tur edificionan ey ta costa nos un miyon pa aña, ta nifica cu ocho miyon ta bay pa aña. Si tur di nan ta di huur pa dies aña, Ta ochenta miyon. Awor bo no ta kere nos por a traha di trinta miyon pa djes ku tur tur servisio den anto nos paga pasa diesinku aña dos miyon pa No e no ta kumbini e politico no pasobra e politico ta sinti ta mira bo sa kiko no si mi duna e homber aki e e contract aki mañan ku Dios ke campaña ta seka mi ta bati seka dje e ta na mi por ta shen mil dollar. Bombardé Ok. pa mi por kore kampaña. Oye, E no ta mira e pueblo. Mi ta E ta comprende. mira e mes sèk, bombardé, kaminda e por keda, bo komprendé, na poder òf keda Sí. ku e parti kaminda ku e por gloria. Sí, Bombardé. awor, awor, Esei ta esei ta mi ta kona eens ku bo, mi ta robes. eens ku bo, mi ta eens ku bo. Awor mi ta bay purba bòlta e mente. Mi sa ku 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 ta esun di mas mihó, pero mi ta purba bòlta. Bo mester abo, nos ta ku'e nos dos komo ehèmpel. Sí. Abo ta hasi kontrakt ei. No, laga mi hasié pa pa mi bisa ku tabata mal robes. Ami ta e politiko ku ta aktua robes. Mi ta keda duna e kontrakt pa mi haña e shen mil dòler, doshen mil dòler pa mi kore kampaña, pa mi parti den pueblo pa pueblo vota pa mi, oke? Abo ta hasi otro. Bo ta bisa mi no ta dun'é, mi a traha e edifisio ei, mas sobra awor di e ochenta miyon, mas sobra kasi sinkuenta. Awor mi ta traha kos pa e pueblo. Mi ta traha bon fasilidat deportivo. Mi ta traha bon kas pa e biba den, mi ta duna e kuminda ora e tin hamber, mi ta gana e votonan meskos? Bo ta kere bo ta gana e votonan? Hasta mas. Bo ta haña, enton e votonan ta mas solido. Nan ta mas solido, si. Pasobra nan ta sali di profundo di kurason Korekto. di un hende ku ta rekompensá bo pasobra bo a traha na su fabor. Ok, bo tin mas di skohe. Bo por skohe e sistema ku ami ta hasi, mi ta pidi sèn, ma mi parti. Ke men manera Abel ta bisa, hasi mi pueblo sin bergwensa, òf mi ta kohe manera di bo, ku mi ta traha realmente pa e pueblo, anto mi mester traha bida largu. Pero e kuater aña òf e ocho aña ku mi haña. Mi traha bon, pueblo ta vota pa bo pone bo einan to. Sigur. Pasobra pueblo ta ciego. No. E ta mira cu bo a drecha su bario. Claro. E ta mira cu ta abo a drecha bo e facilidad deportivo. E ta mira cu ta abo a traha e zwembad. E ta mira cu ta abo a traha e drag race. Awor bo a tuma 100.000 dollar aki. Nochi trobe. Nochi tuma 100.000 dollar pa parti. Gaña e shon. Cu mi ta traha drag race trip te awe mi traha un drag race trip. Gaña e shon. Cu mi ta pone un zwembad den Rincon te awe mi trae. Gaña e shon cu mi ta drecha e Bruce Younger tin 20 aña pa raketenan. Awor, kon bo ta kere mi, ami, nos komo programa no mester mustra un pueblo riba e diferensia e politiko nochi ku ta tuma sèn pa parti hasiendo sinberguensa òf vota pa e politiko wòti ku no ta tuma sèn pero e ta duna e pueblo su servisio. Tur dia mester ilustra e pueblo. Ya, tur dia. Esei ta edukashon di un pueblo, no? Wak, ami di nadie skonde nochi. Si bo ripará bon, fasilidatnan deportivo den mal estado na Boneiru. Ya, kiko a pasa? E ta abrí, no? Nos telefòn ta abrí? Sí. Guarda, abrí ta tur den liber ta abrí. No, no ta lógiko ku un dado momento ku un fasilidat deportivo ta wòrdu trahá den un ekipo, bo ta ninge un beheerovereenkomst. Sí. Tòg bo ta duna otronan beheerovereenkomst ku no a traha nada. Bo ta komprendé na Jossy Bucco Ballpark ei? Mi ta bole splika awe pa tur hende komprondé. E desishon ta malu. Beheerovereenkomst mester a bini pa e vèlt ei. Awor aki ban saka plaka. Awor aki nan bole pone atrobe pa drecha e vèlt atrobe. Ban saka kantidat di plaka atrobe. Kaminda si bo laga la sonrisa. Manehá fasilidat. Gol. Anto res laga respondé pe Respondé korekto respondé pasibo pasobra nan ta nan a traé. Bo no por kita ku ta nan a traé le. Pero no bo ta bole hasi ku e kompinchi atrobe. Bon berdé. Te koni ta robes. Sí, anto bo ta bole misa kuantu sèn ta hinka. Awor ki yo sa kuantu sèn pasobra dame se bay bada kompletamente e kos ta un Kos ku a bai atras formalmente. Di nobo bo tin ku traha parke. Di nobo tin ku traha parke, klaro. Pasobra ta tur kos a bai pa nan kuenta i nada. Si, anto esei nan ta yama den boekhouding destrukshon di kapital. Korekto. Mesun kos, wak e Little League Ballpark. Awe mi ta pasa, mi ta para, e porta e parti ariba ta abri. Mi ta bisa, F. Harton, a kabi ku un kantidat di plaka den Little League Ballpark. E ta pará des. Ta pará, pará, wak e, wak e edifisio, ku edifisio ta. Ta mira atrobe ku ta bai mente atras un derochamento di plaka atrobe di komunidat aki. Sí, no ta bon. Ya, pasobra mi mes ta tei na momento ku a kuminsá traha pa renob'é. El a keda bon, a pidi pa pone beheerder, Giovanni Salsbach mi ta bisa mi, mi ta bai ku mi dos kachónan, mi ta biba riba ei nan, mi ta tira un bista pa e lugá, nan ta nami un vergoeding, un kos. Nada, nada. Awor ki mesun gocha. Kende bolbe bai atras atrobe? Bolbe bai atras. Nos no tin, pasobra bisa no tin un struktura. No, Jonathan, Jonathan lo ta skuchando awor ki su orea lo ta fluit, pasobra e ta bisa semper, ba plania un kos, bo tin ku mar'é na tempu pa bo ehekut'é, bo tin ku tin un plan di mantenshon, pasobra si no, ta ta kiba awa laman den makutu. Korekto. E ku loke tambe Robbie Beukeboom a bisa un bia tambe. Nos ta kampion den trahamentu di kos, pero den asuntu di mantenshon nos ta sero. Anto e tin rason. Anto t'esei ta e desgrasia di nos. Sí. Sigui hasi No un por kos, sigui no. hasi un kos, no. I Osea, ta duna bo probecho. Leonel Capriles a bai, pero su palabra keda te awe. Boneiru ta keda politik sik. Sí. Te dia djawe Boneiru ta politik sik. Sí. No berdé? Un hende ta ku un rabia kontra bo pasobra bo ta trese bèrdat dilanti. Anto ba crea rabia numa. Sí, Crea rabia cuanto bo ke. Sí. Pero e berdad ta worde papia tur dia. Juist. Entonces, of si bo tin e berdad, of loke nos ta bisa no ta berdad, bin ke contra. Bin ke contra. Bo derecho. 7178 273 ta nos punto di contacto. Bo por yama nos den momentonan Sí. aki. Duna bo opinion Ya, tambe, duna bo Ri. opinion. Bo tende gezaghebber abra papia awe meinta. Bo ta di acuerdo cu ne si of no? Ami ta un di esunnan ku a bisa fe den mi programa di deporte, mi no ta di akuerdo ku e speech ku Rosa Gebra a tira. Dikon mi ta bolbe bisa atrobe? Rincon a haña un sla masha duru mes ku seramentu di Bopec. Tantu tata i famia ta biba den Rincon ku a traha na Bopec. Kontratistanan ku ta traha riba e tereno di Bopec, gran parti tabata rinconero ku ta traha einan. Bo tin ku duna hendenan chèns un dado momento pa drai anke un tiki di ekonomia den e bario di Rincon. T'esei ta mi punto di bista di Mirele. Si bo ke bo ta di akuerdo ku mi, si bo ke bo no ta di akuerdo ku mi, pero asina mi ta Mirele. Ya, t'esei ta e bèrdat. No, ta bo derecho di Mirele. Ya, ta mi derecho di Mirele, si. Klaro. Shete un shete ocho dos shete tres nos punto di kontakto, bo por yama nos. No lubida, mañan no tin programa, mañan no tin programa. Abo ta siña, ami ta siña, huntu nos ta bai dilanti ku ta trae Mañana nos notisia. ta tuma un dia liber. Sí, mañana ta nos dia liber, korekto. Ok, ta parse mi ku nos ta bai wena ayen. Oyente bo ta nia? Nochi ku wòti, bon tardi, Evo Zaragoza. Evo, kon ta bai? Bon, tende ki ta pasa aki. Mi a tende bosan bisa den kuminsamentu ku pa bai sera e kuenta di retorno aki. Pero, suelto ku mi tin, maña un persona ku a bisa mi mi tin ku pasa sekeche p'e duna mi hopi bon informashon, no ku di retorno so, paso e retorno ta den plan di ban di skol ku konai. Awel tin hopi kos ku a bai robes na ban di skol, anto mi ta bai haña e informashon ai, anto ora ku mi haña nan, Nos ta bai publiká nan. Anto ta p'esei mi di, No sere ku en direton ta ini. Tene un rato asina ki abrí, laga di rinkon ku tur e ku nan pasa. Anto otro siman nos ta bin bèk riba e tópiko aki. Nan tene porta nan skref anto. Esei ta un. Tene porta nan skref? Sí, sí, tene porta nan skref. Anto un otro un kos mas, mi a tende Pablo Ward bisa ku en ta di akuerdo. Ta su derecho. Awor, ami sa si mi tin ku bai di akuerdo ni ku laga di akuerdo, pero un kos si mi ta haña ta jammer ku mesun kos ku a habri ora aki, ku hende tin mas ki bebe ku kos, e por ta ta un tiki mas fleksibel si pa e dia di Rincon. Anto laga e nos komo hendenan mes kuida. Como ne kimi kemendi? Sí. Pero ta nos tin ku kuida. Sí. Como ne? Pero gezaghebber por odio no mi kemendi un un tiki mas eh, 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 un slack un tiki mas. Mane basan ke tene porta riba schuif, o esaki habri porta un tiki mas. No, wak, e no, e, mi tin ku bisa si e no a sera lugá. Loke, loke e nan ta kuestioná awor aki ta, ke el a bisa si bo no tin nada di hasi den Rincon òf di bo ta biba den Rincon, ta traha, no bai Rincon mañan. Sí, Pues en bisa pero ku ta na Rincon punto. no hende nan por sinta huntu, nan ku bar ta será. Esei en bisa asina. No, no, mi sa, pero mi ke mendi si e ta pidi pa no bai Rincon, esei ta pa evitá e aglomerashon. Korekto, esei el a splika. Bo komprende? Anto e ora ei, ya, ta ta tur bon ku por tin, no ta nos mes mester kuida. Anto komprondé ku nos por selebrá di Rincon, podisé di mester warda te otro aña. Pero si kon nan kana bon, anto kon nan bira un tiki mas mihó, por ta e aña aki mes nos ta buta un selebrashon ku no ta riba di Rincon pero ta selebr'é tòg, na mod di papia. Esei ta mi idea. Mi a komprendé bo. Mesun koko nos tur tin gana di selebrá Pasku sin tantu regla ku kon nan ke asina ki hopi. Pero ya, nos no sa ki ta bai pasa. Ma comprende. Ta nos Anto tin e ku otro, cuida. e otro pida reclamo tiene ta fia e tono que la dune paso atrás di dje ta bole bini scorda si bo ta aglomera bo ta haña but mas alto etcetera. Sí, sí. E Entonces, e tono bisa- en sí, e e tono en sí ta un tono ku mi tin ku bisa. Pasobra mi sa ku e mes tambe ta gusta dal un beter. Ke men di, sí, pasobra e tin ku kòrda ke tambe dal outo kore bai. E ta tur e ku nan ta kontra regla. Anto laga nos ta serio. Ora nos ke wanta na regla, ta tur hende tin ku wanta na regla. Gezaghebber tambe. Ja. Bo komo di kin mende awo. Pero ya, laga mi duna otro hende oportunidat. Si mi ntende nada, podisé ku mi haña un kona lep aki, mi ta bolbe bèl atrobe. Masha bo. Onencia, pasobra e bèl ta gut ei. Ah bon, awo si e te. Ta swa sòru p'e? No, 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 ta mi mes ta sòru p'e. Bo mes sa, luna ta kaba. Te wero. Tu kos bo. Juan di ni pe me muri. No, pero ok, pero evita kere esei ta ta un punto. Atrobe cada hende cu su opinion, no se por agree cu disagree. Oyente bo ta nia. Aló, bon tardi. Bon tardi. Tende, awoki nos ta papia a base di dia 30 ku ta mañan. Ja. Awo, wak, pa hopi hende ku no ta komprendé, no? No ta hopi? Wak, no, pasobra tin hende biba pa biba, nan no ta komprendé nada, no. Nan dje biba, bai traha, haña sèn. Ya, asina, no? E sistema di biba, pero nan no ta komprendé nada kon e bida ta tin ku drei riba e mundu aki. Ta p'esei nan ta resultá un problema pa otro hende riba e mundu aki. Pasobra si, si bo wak, si, tur kos tin un sistema kaminda ku e prinsipio a kuminsá a base di idea, ideologia o kono ke yam'é kerensia, loke sea, e ta kuminsá un kaminda fe un un hende. Anto otro hendenan ta sigui karga e influensia ai. Ban bisa di, por ehemplo, wak, dia 30 ta dia di di aña di La Reina. Sí. Tur hende mester kuminsá komprendé esei. Awor, La Reina ta esun ku ta trae promé ke esun ku a bai aki. Awor ke no, awor ke no tin rei awor aki. Awor, dia di Rincon ta un dia di kultura di e. di pueblo di Boneiru. No ta den Rincon so, pasobra dor ku e selebrá den Rincon a bisa Rincon, pero ta dia di kultura di e isla di Boneiru, pasobra nos tin ku kuminsá komprendé ku Rincon tabata e promé bario kaminda e hendenan a kuminsá biba, anto ainan por ta ñaba ku diferente rasa di hendenan ku a bin fe djafó kinanan, nan a bin kinan, nan a. Sí, nan a kria, a kria un sistema di biba na Rincon bañabo ku e oropeonan a bin, e afrikanonan a bin, e indionan ta ta ki kaba, nan tambe bin. E men di bañabo ku diferente hendenan a bin fecha afó. Anto nan a kria un biba den e, ya, no ta bisa e bandanan ku nan ta yama Rincon, no, en spañó ku hulandes. Koralendijk. Sí, sí, despues a bin Koralendijk. Anto ya, tin e kosnan ku ta desaroyá riba e isla di Boneiru. Kaminda awor aki bo ta ñaba ku un diferente rasanan di hendenan, disidientenan di paisnan ku a bin biba akinan. Awor, nos mester kuminsá komprendé ku e kultura a wòrdu kriá dor di entre e rasanan ei tur. Pasobra si bo kuminsá wak e parti di kultura, nos ta bisa e músika, E sistema di kushiná, te meren di bo ta bai riba e sistema di Tur biba. ekspreshonnan kultural. Tur. Sí, sí. E idioma papiamentu tambe. Sí. Tur e kosnan ei tin ku aber ku e, ya, e eksistensia di e nos sistema di biba te ainda riba e isla di Boneiru aki. Oké. Pero e kos ta mas importante ku nos mester komprendé ku nos ke meren nos ta forma un un mentalidat basá riba un norma i balor i un kultura, nan ta yama un kultura. Norma i balor. Ta nifiká un kultura kaminda tur pais tin esei, pero nos a kria un sistema di biba kaminda despues di tempu nos a plama e kultura ku e otro. Ta p'esei bo ta ñaba ku dia 30 nan a bin, nan ta bisa dia aña di la reina, pero nan ta pone e, ya, dia di Rincon, e dia di kultura di Bonaire riba 30. Anto e kos a bira un bruashon, pasobra, ya, tin bia un hende ke hasi un kos pa un bon pensamentu, pero e ta resultá kaminda ku despues ta bira un diskushon manera awor aki, pasobra awor ki a bira rei. Awor e tabata ayera 27, awor yu hende ke selebrá dia di rei, awor tur hende ke sigui ku e dia di 30 ku tabata e dia ku nan a bisa e dia di di reina, pero tabata un dia di kultura di Boneiru, anto e kosnan a brua. Anto ta bon pa nos eduká nos hendenan pasobra ya na Boneiru mi ta O mira ki ku nos hopi. tin ku hasi awor? Ki tin ku pasa Wak, awor? wak, e, wak, nos tin un Nan di Boneiru ta un dia pa selebrá nan kultura. Ke mester tur kos ta koe nonsens. Pasobra asta den polítiko ta hisa pasport bisa ya derecho igual ku Hulanda, otro ta bisa ya polítiko ta grita ku pueblo no por biba sin Hulanda pasobra pueblo ta muri di hamber. Ke nos mester krea un generashon di stòp di papia disparate pasobra nos mester eduká e pueblo pa sivilisá e pueblo pa e hendenan ku e akadémikonan e otronan ya tur hende Por wòrdu eduká pa para riba nan pia. Anto ta esei ta e realidat lo mai kuenta di selebrá nos dia di kultura di nos isla di Boneiru, lo mai kuenta di e asuntu kolonial nan ku rei, ku reina, ku loke sea. Anto pasobra e konai no ta yuda e pueblo ku nèt nèt nada. Oke? No. Oke. Asina ta ta su idea ma pa mi ta mi ta mil i un bia mi ta bisa e pensamentonan ke tin hinka nan den un programa anto bo ta Yega na un un sistema ku hende ta bai sostené bo, bo ta kana tur bario si bo ke, bo ta plamea, bo ta bai den un partido polítiko. Paso pueblo ta bai trae su lidernan, ke men si bo ke lanta un otro pensamentu bo mester liderá. Korekto. Paso si bo no liderá anto loke mi ta kere ku e tin ku hasi bon ta no bisa kiko e otro a hasi robes, bisa kiko abo ta bai hasi. Anto anto si bo loke bo ta bai hasi e pueblo ta gust'é. E pueblo ta para su tras. Mi ta kere den cuater aña den dos den dos seleccion bo ta e lider grandi di Boneiru anto rei bo ta trece cambionan cu bo ke cambia fundamental den e isla. Ta así democracia ta funciona. Oyente bo ta liña. Sí, ta tende, ta mi mesun biaba tende. Wa e influencia wordo plama caba pasobra mester educa un hende pa e para riba su pia, pa e no bira manera Shon Ibi semper ta bisa na e radio aki, papi biba baba di Ya di Hulanda. Shon Ibi un hòmber grandi di edat grandi ku ta eduká un generashon ku ta awor ku nan tin ku bai tuma e isla over awor aki pero nan ke sigui biba bou di baba di Hulanda. Shon Ibi tin kasi ochenta aña, un hòmber desaroyá mentalmente, pará riba su pia, anto e ta eduká nos. Ibi Serous ku ochenta aña ta pará ei pasobra a mama Ibi bintidos aña e ta lanta sinku ora di mardugá ku un kren wak machiká e. E material bai den traha su bloki na un dos tres te ora keda mira mas sèn keda traha kumpra un mashin pa traha bloki. Oyente bo ta nia. Oyente bo ta nia. Ey nochi ta Giovanni Salva bon tardi. E ne ke ami ta tochi e koi deporte ne si no so ta ma ma ta ki dia nan ta drecha nan. Bo bo te bisa ku bo ta bo ofrese pa bo pa bo bira. Me bole pasa na valley little league no just sa pa kon me me bai futbol na valley el johnny riba nan. Anto, nan a limpia lugá si, ma nan a kòrta fika santu tronkon keda, ma nan a oye yobe yere tur beke ku nunka trohe. E deporte ka hente, anto e ku na Little League nan nan tin kita bòlchi den nan, anto so nan lo bòl den nan keller no, so ta ta kogo nan ku nan a bringa ku so toi nan frente pa nan yega. Si. So asi bo kout julan e lata, e nan ka bringa pe kon nan tai tòg. Si. Awe a di kon nan lai kon nan para bai, esun esun ku mester drecha nan, tin kurason be nan. Ya. Esei ta pregunta grandi ku ta keda. Sí. Ami, asi ta ami, ami ta bisa mihó mi traha un vèlt. Pero no e ta reakshoná. No e ta reakshoná. E, e, e senti baro ta bayendo tras ku velosidat di wiel kaminda ku tantu hende i kasa Na senti bara di kiboko. Mi mes a A batisa. A batisa. Mi mes a atende tres kasamenti chines. Risibi. Lokalnan mi ta papia mes. Reunionnan di timnan di softball. Reunion di tim di futbol. Reunion di tim di biljar. Senti bara di kiboko. Wak e senti bara di kiboko awe. Ken ta responsabel pa e Mi koki? ta Jarit, nos Pasa, amigo Jarit, nos ta igual. pasa Nos ta bai bai filma. filme. Nos ta bai filma. Filme anto bo ta mira ku bentana. Tur ta kibrá Nos na te filma Sint tur. Nos te pasa filma tur Pintura e ku tin lugar. fonan a kuminsá bai. Tin un pintura di Frans Boyden, djo laga nan konserv'é e pintura di Frans Boyden, ku ta un di e pintura mas nèchi ku mi a mira, Sí, no? ya di Frans Boyden frente di bario. Pero òl be òl frente di bario ta un Desde nos desaster. amigu Watty de Palm tabata. No, masha tempu. Ta nan Tempu di taman. fèst bo nei. Masha tempu, no tema. E kos di. No, tempu di di kiko? Union di Centronan di Bario, un kos ni, pero no. No, Sint mi ta Barrio bon. ta un Bon bo desaster. duna idea, mi ta puntra Sharit kisas ku den weekend bo Pasa, for e bo saka. firme, bo ta mira kon einan. Tempu ku ta tin señor Frits Goedgedrag kidan ta tin basketball. E ta Verdad, bin, e ta hunga basketball ku si e ta Jeffrey hunga, Livingstone si, ahí. si e ta bin hunga basketball den frente di bario, Si. Nicky Boko. Wak e sentro di bario awe. Ta un tristesa, ruman. Anto, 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 anto bo ke bisa mi ku, ku nos ta bayendo dilanti, ah? Bai dilanti ta na momento ku e hende bai dilanti. Na momento, esei ta e prinsipal. Number un. Ya, number uno. Ora e hende bai dilanti, anto ora ku loke bo tin bo ta kuidando tambe. Pa nos no keda saka men kada be men un sèn pa men un ko. Bo mester ta Nos di bo orguyoso. bai saka sèn pa La Sonrisa Ballpark do Chòsi Boko pa. Nos di bo bai saka sèn anto bai pa Rudy Busa. Nos di esei bai saka sèn pa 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 Little League Ballpark. El Leon. El Leon. Stadion. Ma serio. Sí, no, ta dispidimento. Ta dispidimento di placa con a guitarra, man. Sí, sigur, sigur. E ta manera werkverschaffing. Ai. Anto, e ta manera cu ora ta pega cu eleccion ta asina? O pela cu eleccion ta asina. Ma debe ser avisa, no. No bay decha la sonrisa ballpark, Jossy Bucao ballpark, proba prome cu eleccion. Como para que lo e veld di les seniors? Esey ta di gobierno. No, no. Pero FB.